chevaliers. Chant 1. Non loin des bords charmants où, voisins de la source, le Rhône au pied des monts précipite sa course, et, mêlant au léman son flot rapide et pur, au milieu de ses eaux trace un fleuve d'azur. Entre les verts remparts de 20 collines sombres, qui sur des prés penchants jettent leurs vastes ombres, s'étend autour d'un lac un fertile vallon, où le pampre, abrité de fougueux aquilons, entrelaçant sa feuille aux chaînes des montagnes, de ses festons jaunis tapissent les campagnes. 1000 ruisseaux, tombant de coteau en coteau, de cascade en cascade y font bondir leurs eaux, et, de leur blanche écume émaillant la verdure, charment les forêts d'un éternel murmure. Là, sous le sceptre dur d'un puissant chevalier, vivait un peuple heureux, peuple jadis guerrier, quand son maître plus jeune, amoureux de la guerre, déployant de la croix la sanglante bannière, dans les champs de soleil malais, le casque au front, du tombeau du sauveur vengé l'antique affront, ou qu'avec les barons d'Italie et de France, il rompait en champ clos ou l'épée ou la lance. Maintenant au lambré de l'antique manoir, il avait suspendu son vieux bouclier noir. Mais le fier Béranger, au déclin de son âge, des jeux de sa jeunesse aimait encore l'image. Son château, couronné de 1000 noirs créneaux, où les vents agitaient les plis de ses drapeaux, suspendus sur les flancs d'un rocher solitaire, sur l'abîme du lac s'élevait comme une ère. Un torrent orageux, tombant du haut des monts, roulait ses flots grondants sous l'arche de ses ponts, et formait de son lit une triple ceinture, puis, du sommet d'un roc taillé par la nature, rendant un libre essor à son flot débordant, s'élançait comme un trait dans l'abîme grondant. Les tours, les bastions, les donjons, les tourelles, surmontant ses remparts, flanquant ses larges ailes, dressant leurs flèches noires au-dessus des forêts, semblaient un groupe obscur d'immobiles cyprès. Les pèlerins voyaient, au premier cri d'alarme, briller sur leurs semelles l'acier des hommes d'armes. Il entendait le corps retentir dans les bois, et, si le pont-levis s'abaissait à sa voix, sur son front pâlissant la herse suspendue, de surprise et d'effroi venait frapper sa vue. Il voyait dans les cours les nombreux chevaliers décorer leurs écus, polir les boucliers, ou, flottant de la main leurs destriers fidèles, tresser leurs crins flottant des couleurs de leurs belles. Les héros déployaient les brillants étendards, ou dressaient en faisceau les haches et les dards. Les pages, occupés de nobles exercices, combattaient dans l'arène ou volaient dans les lices. Les clercs entrelaçaient des devises d'amour, et, sur le seuil assis, l'antique troubadour, penchant son front blanchi sur sa harpe d'ivoire, comptait des anciens jours les fêtes et la gloire. Mais seul, assis au coin de l'immense foyer, brillant d'hermine et d'or, le noble chevalier, sous le cintre noirci d'une salle gothique, son écuyer debout près de son siège antique, à ses vassaux tremblants dictait ses justes lois, faisait pâlir le crime au seul son de sa voix, du père entre les fils partageait les domaines, rétablissait des champs les bornes incertaines, rendait à l'orphelin les biens de l'oppresseur, arrachait la beauté des bras du ravisseur, et dans les noirs cachots de ses profonds abîmes, oubliait dans les fers les coupables victimes. Mais, quand le corps sonnait dans les bois d'alentour, au plaisir des guerriers, il convoquait sa cour, monté sur un coursier dont la noire crinière ne voilait qu'à demi le feu de sa paupière, enfonçant dans ses flancs l'acier des éperons, à la voix des piqueurs, aux accords des clairons, s'élançant sur les pas de ses meutes rapides, il poursuivait des bois les habitants timides. Et dans le cœur du dain, ses pieds gémissants, il plongeait le premier son glaive,
ami du sang. Puis, vainqueur fatigué de ses luttes barbares, revenait en triomphe aux accords des fanfares, et, conviant secours à de brillants festins, noyait ses longs regrets dans les flots de ses vins. Tendre et frêle ornement de sa sombre demeure, sa fille, seul enfant d'une épouse qu'il pleure, à sa table royale assise à son côté, répandait sur ses nuits un rayon de beauté. Et, d'un regard baissé, d'un mot, d'une caresse, tous ses grossiers plaisirs tempéraient la rudesse. Hermine était son nom. À peine 12 étés, par les pleurs de son père, avaient été comptés, depuis qu'à ses destins une mère ravie avait perdu le jour en lui donnant la vie. Son front pur et voilé d'une tendre pudeur, de son enfance encore conservait la candeur. Pâle et languissamment penché sur sa poitrine, comme un beau lys du lac que la tempête incline, il semblait demander contre les coups du sort un appui que trop tôt lui déroba la mort. Sur son col découvert sa blonde chevelure roulait en longs anneaux jusqu'à sa ceinture, où, tressés quelquefois de rubans et de fleurs, ses cheveux, secouant leurs suaves odeurs, ressemblaient aux rameaux de pâles giroflées qui livrent aux zéphyrs leur touffe effeuillée. Sa taille que pressait une ceinture d'or, à l'épaule des preux n'atteignait pas encore, mais, souple et surpassant les tiges du bocage, de printemps en printemps s'élançait davantage. Les teintes de la nuit, l'azur brillant des cieux, d'un mélange indécis se fondant dans ses yeux, et de leurs deux couleurs nuançant ses paupières, formaient un doux corps d'ombre et de lumière. Le jour que ses beaux yeux répandaient sur ses traits était le jour douteux qui perçait les forêts. Au fond de ce regard où l'âme était tressée, on voyait sommeiller quelques tristes pensées. Sa mère mourante était-ce un souvenir ou le pressentiment du sinistre avenir? Je ne sais. Mais l'instinct de la fierté farouche abaissait quelquefois l'arc charmant de sa bouche, et souvent du dédain le secret sentiment imprimait à sa lèvre un léger mouvement. Cependant, confiné en ce palais sévère, Hermine y présidait aux fêtes de son père, et, l'image de guerre occupant ses loisirs, feignait de partager ses sauvages plaisirs. Tantôt on la voyait d'une légère armure, couvrir un sein charmant sous les reins qui murmure, ou, d'un cimier flottant ombrageant ses beaux traits, presser un pâle froid dans l'ombre des forêts. Tantôt sur un balcon tissu d'or et de soie, où de 30 barons l'étendard se déploie, son front riant couvert d'une aimable rougeur, offrir aux preux jaloux le prix de la valeur. Tantôt, de tours plus doux par encore ses charmes, dans les joyeux festins qui succédaient aux armes, versés aux chevaliers d'une tremblante main, le nectar écumant dans leur coupe d'airain, mêler sa voix touchante aux accords de sa lyre, à leur bruyant transport et rougir et sourire, et parmi les faisceaux d'armes, des boucliers, parmi ces fronts blanchis sous le fer et l'acier, où la guerre et les ans ont imprimé leurs traces, lever un front couvert de pudeur et de grâce. Tel, sur les débris de quelques vieilles tours, parmi les nids sanglants de l'aigle et du vautour, sur les tronçons rouillés de la lance et du glaive, une fleur des rochers, que l'aquilon enlève, va germer et fleurir sur ces sombres remparts, tapisse le rocher de ses festons épars, et, battu en pliant des coups de la tempête, parfume encore les vents qui balancent sa tête. 10 pages, pour son père attaché à ses pas, formaient sa noble suite, et, malgré tant d'appâts, renfermant leur amour dans le fond de leur âme, adoraient qu'en secret la beauté de leur dame. Cependant, ses couleurs brillaient sur leur harnois, il osait proférer son cri dans les tournois, et tous, heureux d'un droit que l'usage autorise, à leur noble écusson unissait sa devise. Moi seul, admis par grâce en sa brillante cour, jeté par hasard au sein de ce séjour, fils d'un père inconnu, orphelin sans lignage,
Je portais, il est vrai, le titre de son page. Mais, n'osant arborer son cri ni sa couleur, je ne portais, hélas, son nom que dans mon cœur. Ah, Seigneur, apprenez par quel sacré mystère j'avais été nourri par les soins de son père. Un jour, l'aurore à peine en marquait le retour. Châtelaine, assise au balcon de sa tour, rêvait en regardant la vague étincelante dérouler à ses pieds son écume brillante, et voyait se jouer sur les flots agités un couple favori de cygnes argentés. Les deux oiseaux, nageant sur la plaine profonde, tantôt disparaissaient dans les sillons de l'onde, tantôt, remontant sur la crête des flots, couraient avec la lame y brillait sur son dos. Aidant leurs pieds légers de l'effort de leur aile, ils dirigeaient leur course au pied de la tourelle. Déjà sur leurs traces on voyait s'avancer un esquif qu'avec eux les flots semblaient bercer. Nul main ne guidait la nacelle sur l'onde, nul zéphyr n'enflait sa voile vagabonde. Mais de lacets de joncs les flexibles anneaux l'enchaînaient mollement au cou des deux oiseaux qui, poursuivant de front leur course plus tardive, traînaient avec effort leur fardeau vers la rive. On voyait à leur beau cou, par leur effort plié, secouer les cordons dont ils étaient liés, tels, à peine sevrés des prés de l'asphodèle, deux blancs coursiers qu'au charle laboureur attelle, mordent le frein léger qu'ils ne connaissent pas, s'étonnent de ce poids qui roule sur leurs pas, et, d'un pied bondissant dispersant la poussière, marchent en secouant leur naissante crinière. Sur cet objet nouveau fixant d'en haut les yeux, la dame les suivait d'un regard curieux, et, dans l'esquif léger qu'il traînait au rivage, reconnaît un berceau recouvert de feuillage. « Courez, volez, dit-elle. On court, on vole au port, déjà les deux oiseaux en effleuraient le bord. On détache aussitôt, d'une main attentive, en caressant leur cou, le nœud qui les captive, et deux pages chargées du précieux fardeau apportent à ses pieds l'aventureux berceau. Elle accourt, elle écarte avec ses doigts agiles le rideau ruisselant des feuillages mobiles, et, sous le vert tissu qui le cache demi, découvre avec horreur un enfant endormi. Il semblait à cet âge où la mère qui sèvre refuse avec regret la mamelle à sa lèvre, et ses cheveux naissants de leur duvet soyeux ne roulaient pas encore les boucles sur ses yeux. Nul écrit déposé dans sa main enfantine n'indiquait son destin, son nom, son origine. Seulement près de lui, couché dans le berceau, un glaive reposait dans un riche fourreau, et deux éperons d'or, attestant son lignage, portaient de sa noblesse un muet témoignage. La dame, en contemplant le jeu cruel du sort, de l'humide berceau tire l'enfant qui dort, le presse entre ses bras, le réveille et l'admire. L'enfant sourit au trait qui semble lui sourire, et, levant vers son cou ses deux bras innocents, semble implorer encore ses baisers caressants. « Viens, dit-elle en pleurant de tendresse et de joie. Cher époux, c'est un fils que le ciel nous envoie. Recevons, mon Seigneur, ce présent de sa main. Si c'est un fait souci que je porte en mon sein, je veux que le berceau tous les deux les rassemble. Sous mon œil maternel, ils grandiront ensemble. Mais, compagnons un jour de gloire et de combat, ils n'auront qu'une mère et qu'un cœur et qu'un bras. Mais si c'est une fille, et que la Providence trompe ainsi de ton cœur la plus chère espérance, permet que cet enfant avec elle nourrit croisse pour devenir son page favori. Si le trépas jamais lui ravissait sa mère, heureuse, son enfance aurait du moins un frère. Dans le doute cruel de son sort incertain, donnons-lui quelque nom conforme à son destin. Si j'en crois de son sort l'apparence sévère, triste, hélas, et son père est plus triste sa mère, que Tristan soit son nom. Elle dit, et soudain, la nourrice, à sa voix, le suspend à son sein, et dans ses tendres bras le berçant en silence,
lui rend les si doux soins ravis à son enfance. Cet enfant, c'était moi, malheureux en naissant, car à peine 2 fois l'autre au pâle croissant avait renouvelé sa forme irrégulière, qu'Hermine, en recevant la vie et la lumière, perdit sa noble mère, et moi, mon seul appui. Mais Béranger garda mon berceau près de lui, et, tout en déplorant ma douteuse origine, me fit sucer le lait qui nourrissait Hermine. Je jouais avec elle, et quand plus d'un été eut fait éclore enfin la fleur de sa beauté, attachée par son père à la cour de madame, le respect remplaça l'amitié dans mon âme. Et dans son doux emploi, son page renfermé, n'osait se souvenir qu'il eût jadis aimé. C'est moi qui, d'une main à ses jeux façonnés, accoutumais au frein sa blanche acquenée, qui, les genoux en terre et le regard baissé, tenant entre mes mains son pied charmant pressé, d'un mouvement léger les lançait sur la selle. Puis, sur mon pâle froid me lançant après elle, mon étrier touchant son rapide étrier, suivait dans les forêts le vol de son corsier. C'était moi qui versais dans sa coupe dorée l'onde fraîche du lac, d'un vin pur coloré, qui portait à sa voix ou sa harpe au pied d'or, ou le luth gémissant, ou son joyeux sinon, et qui, pour obéir aux ordres des convives, mêlait à leurs accords mes renonces plaintives. Heureux quand un soupir, une larme, un regard, donnait un prix divin à mes chansons sans art. Ainsi, dans la douceur de ce charmant servage, coulaient obscurément les jours de mon bel âge. Et mon cœur, satisfait de sa félicité, dans son humble bonheur, n'aurait rien regretté. Si j'avais dû toujours, au gré de mon envie, voir couler sous ses yeux le reste de ma vie. Mais, jaloux de son cœur et le brigand en vain, un noble chevalier se disputait sa main. Et, du vieux Béranger convoitant l'héritage, d'un amour méprisé lui présentait l'hommage. Orgueilleux souverain des châteaux d'alentour, parmi ses prétendants le féroce Salmour, mêlant dans ses dessins la ruse et l'audace, osait à la prière ajouter la menace. Et, sourd au vœu hardi d'un voisin turbulent, l'inflexible vieillard refusait en tremblant. Déjà depuis longtemps par la force ou la ruse, Salmour voulait ravir celle qu'on lui refuse, et, toujours par le ciel dans ses desseins trompés, à ses sanglantes mains, elle avait échappé. Mais, partant de revers, s'aigrissant davantage, son amour insensé se convertit en rage, et, cachant sécressante dans son cœur, il ourdit un complot digne de sa fureur. Non loin des murs heureux où respirait Hermine, une antique forêt, de colline en colline, prolongeant ses détours et ses sombres arceaux, semblait en serpentant descendre au bord des eaux. Des chênes, des ormeaux, aussi vieux que la terre, y couvraient de leur nuit la rive solitaire, cachaient leurs pieds mousseux dans les creux du rocher, sur les flots murmurants paraissaient se pencher, de leurs troncs rangés en vertes colonnades, ouvraient aux yeux charmés les profondes arcades. L'ombre en entretenait l'éternelle fraîcheur, les zéphyrs y portaient les doux chants du pêcheur, et les rayons du jour brisés par le feuillage, se glissant par moments sous le mobile ombrage, sur la mousse où les airs semblaient les apporter, jouaient au gré des vents qui les faisaient flotter. Là, souvent, au milieu de ses jeunes compagnes, Hermine poursuivait la biche des montagnes, effrayée, en courant de sentier en sentier, les chevreuils suspendus au rameau des glantiers, ou sur les pieds mousseux des êtres et des chênes, s'asseyaient pour goûter la fraîcheur des fontaines. Et, cueillant pour la vierge une moisson de fleurs, mariaient leur parfum, leur forme, leur couleur. Au bout de la forêt, un large promontoire, sur l'abîme du lac jetait son ombre noire, l'œil plongeait au loin sur un large horizon. Au sommet, revêtu d'un tapis de gazon, comme un coussin de fleurs s'arrondissait à peine. Un limpide ruisseau, coulant du pied d'un chêne, offrait son eau de fraîche aux coupes de chasseurs, puis, serpentant sans bruit parmi l'herbe et les fleurs, du sommet du rocher qui se creusait en voûte,
allait au sein du lac distillé goutte à goutte. Mais sous les flancs minés du sublime rocher, dont l'ombre redoutable effrayait le nocher, avec l'aide du temps, les vents, les coups de l'onde, avaient creusé jadis une grotte profonde, où le flot dans l'orage avec un sourd fracas entrait en murmurant et ne ressortait pas. Une nuit éternelle en ombrageait l'entrée. L'eau n'y conservait pas sa lumière éthérée, mais, perdant sous la nuit d'azur du firmament, le flot vert et livide y dormait tristement. Salmour choisit cet antre, ses projets propices. À la faveur des nuits, sa nef légère y glisse. Il impose silence au hardi matelot. Il enfonce sans bruit la rame dans les flots. Et, cachant sous les bords leur barque inaperçue, l'antre avec la vague ose franchir l'issue. 10 chevaliers, vassaux du féroce Salmour, lui prêtent à regret leur perfide secours, et, cachés avec lui dans la caverne sombre, allument des flambeaux et s'enivrent dans l'ombre. Cette fois, à son lever, un faux reflet du jour, de pâle clarté vint blanchir leur séjour, avant que le signal qu'attendait le perfide vint de ses compagnons frapper l'oreille avide. Enfin, le corps fatal retentit dans les bois. De rocher en rocher, l'écho roule sa voix. Les chevaliers armés sortent de leur repère, gravissent du rocher le sentier solitaire, et, non loin de la source où, vers l'heure du soir, pour respirer, le frais Hermine allait s'asseoir. Derrière les troncs noirs de 10 chênes antiques, ils se rangent en cercle autour des frais portiques. Déjà des corps lointains, les éclatantes voix du cerf au pied rapide avaient sonné la bois. Déjà de son corsier sur l'herbe descendu, sur la verte pelouse à ses pieds étendus, Hermine s'asseyait, et, de sa blanche main, puisant le flot glacé qui ruisselle en son sein, lavait de son beau front la brûlante poussière, et d'une fraîche ondée arrosait sa paupière. Ses pages, ses varlets, dans le creux des ruisseaux, plongeaient les vins brillants dans les riches cristaux, déroulaient les tapis tirés des corbeilles, les laits, les fruits des champs, les présents des treilles. Béranger, d'une main flattant son lévrier, et de l'autre appuyé sur le dos d'un coursier, contemplant cette fille à ses vieux jours si chers, souriait tristement en songeant à sa mère. Soudain, un cri partit de 10 lieues à la fois. Un bruit épouvantable a fait trembler les bois. 10 chevaliers armés, dont les voix se répondent, sur nous au même instant. Le glaive à la main fonde, enchaîne désarmé l'imprudent chevalier, renverse à ses pieds vers l'épage, l'écuyer, et sur Hermine en pleurs, qui dans mes bras s'élance, tendant ses bras sanglants, le fier Salmour s'avance. Embrassant d'une main la fille du Seigneur, dont le front pâlissant retombe sur mon cœur, de l'autre j'arrachai de la main du perfide, du sang de nos amis son glaive encore humide, et, du fer tournoyant me faisant un rempart, avançant, reculant et frappant au hasard, je fais rouler aux pieds de la Vierge tremblante 3 de ses ravisseurs sur la reine sanglante. Le reste, épouvanté d'un effort plus qu'humain, recule, et le glaive est brisé dans ma main. Salmour, à cet aspect, pousse un long cri de joie, et, pour me l'arracher, s'élance sur sa proie. Ses lâches compagnons, fondant de tous côtés, passent autour de moi leurs bras ensanglantés, et de mes bras serrés, dont l'étreinte l'enlace, s'efforce d'arracher la beauté que j'embrasse. Mais, comme un jeune lierre autour d'un peuplier, redouble ses anneaux qu'on ne peut délier, autour de son beau corps qu'ils ne peuvent défendre, mes bras entrelacés refusent de la rendre, et leurs mains, ne pouvant desserrer les nœuds, dans leur fatal esquif nous emportent tous deux. Soudain les ravisseurs, de la voûte profonde, ont lancé de nouveau leurs nacelles sur l'onde, et, courbés sur les bancs, les hardis matelots font voler l'aviron sur la cime des flots. C'était l'heure où du soir le crépuscule sombre, pâlissant tout à coup, glissait s'éteint dans l'ombre, et, du noir horizon dérobant le contour, efface les tableaux qu'anime l'œil du jour. Une lune naissante et de vapeurs voilées, brillant, sans éclairer, sur la morne vallée,
ne versait qu'à regret sur le lac brunissant les reflets indécis de son jeune croissant. Et l'écume des flots soulevés par l'orage éclairait selon la nef et le rivage. La fraîcheur de la nuit, le murmure de l'eau, les haleines du vent qui berçait le vaisseau, réveillant par degrés Hermine évanouie, lui rendaient à la fois la douleur et la vie. Mais, frappé de respect, son lâche ravisseur n'osait d'un seul regard profaner sa douleur. Puis que notre esquif avait quitté la terre, 2 fois l'air sacré d'un lointain monastère avait répété l'heure et, roulant sur les flots, prolongeait jusqu'à nous ses lugubres échos. Chaque son du marteau, chaque coup de la rame retentissait, hélas, jusqu'au fond de son âme, et de ses bords chéris disparus à ses yeux semblaient lui rapporter les éternels adieux. Sur le banc des rameurs assis au bord de l'onde, penchant son front pensif sur la vague profonde, sa superbe fierté contenait ses sanglots. Mais j'entendais ses pleurs ruisseler dans les flots, et je sentais sa main autour de moi passer, par ses frémissements révéler sa pensée. Dans cet affreux moment, je ne sais quel espoir, plus prompt que la raison, plus sûr que le devoir, comme un rapide éclair qui brille dans l'orage, vint éclairer mon âme et tenter mon courage. Je n'examinai pas, les moments étaient courts. J'attendis de Dieu seul ma force et mon secours. Mais d'un bras vigoureux soulevant ma maîtresse, des si longs cheveux saisissant une tresse, au regard de Salmour qui jette un cri d'effroi, dans l'abîme des flots je l'entraîne avec moi. Le lac nous recouvrit de ses vagues profondes, la sombre nuit voile les noirs sillons des ondes, et, tandis que Salmour nous cherche en vain des yeux, soutenant d'une main mon fardeau précieux, et de l'autre fendant la vague qui s'écroule, l'un des flancs de l'esquif, le flot grondant nous roule. Ne livrant plus alors notre course au hasard, je levai vers le ciel un rapide regard. Une brise propice embellaya la voûte, et l'étoile du soir me guida dans ma route. Au sein du lac, une île, plutôt un écueil, d'une automnier timide épouvante au loin l'œil. La colère des flots que l'obstacle y rallume, gronde et le bat toujours de sa bruyante écume. Mais lorsque de ses bords la barque ose approcher, le regard voit verdir au sommet du rocher un tapis de gazon que 1000 fleurs nuancent, où des saules légers les ombres se balancent, et que de 1000 oiseaux les ramages d'hiver enchantent nuit et jour de leur joyeux concert. Jamais l'homme, troublant la paix de leur asile, n'interrompt par sa voix le silence de l'île. Quelquefois seulement, quand tout dort sur les eaux, suspendant ses filets aux flexibles rameaux, pendant l'ardeur du jour couché sous leur ombrage, le pêcheur fatigué s'endort près du rivage. C'est là que, dirigeant ma course et mes efforts, je nageais dans l'espoir de rencontrer ses bords. Les vents dormaient, le flot que fondait ma poitrine berçait en murmurant le corps léger d'Hermine, et des vagues suivant le doux balancement contre mon cœur glacé pressait son sein charmant. Nous prêtions tous les deux une oreille attentive pour distinguer le bruit des flots contre une rive, mais en vain notre oreille implorait quelque bruit. Seul planait sur les flots le silence et la nuit. Déjà l'horrible effroi venait glacer mon âme. Déjà mes bras lassés de surmonter la lame, refroidi par les eaux et prêt à se roidir, comme mon sang, hélas, paraissait s'engourdir. De nos fronts seulement nous surnagions à peine. Le flot nous disputait notre rapide haleine, et, souvent par la vague engloutis tous les deux, l'écume en retombant ruisselait sur nos yeux. Alors, c'est alors qu'au sein de la mort même, accueillant ses esprits pour cet aveu suprême, une voix qui se perd dans le fracas des flots, Hermine murmura ces mots, ces derniers mots. Tristan, il faut mourir, mais la mort nous rassemble. Grâce à toi, grâce à Dieu, nous périssons ensemble. Mais avant d'expirer, Tristan, écoute-moi. Je n'aimais ici-bas, je ne s'aimais que toi. Adieu. Cet adieu même expira sur sa bouche, et son front, tombant comme sur une couche,
s'endormit sur la vague et roula comme un lys que les torrents d'automne entraînent dans leur lit. Mais ces mots entendus, ce mot sacré, je t'aime, cet aveu que j'aurais payé de ma mort même, me rendirent soudain ma force et ma vigueur. Mon sang déjà glacé s'échauffa dans mon cœur. Dans l'espoir nouveau, dans ce seul mot m'enivre, je rendis grâce à Dieu de mourir ou de vivre. Je nageais cependant, et redoublant d'efforts, les vents à mon insu m'entraînaient vers le bord. Déjà, sur les brisants par le courant poussé, mes yeux voyaient blanchir la vague courroucée, et, semblable au coursier irrité par le frein, le flot en grossissant bondissait sur mon sein. Mais, ravissant Hermine à leur aveugle rage, leur flux impétueux nous roula sur la plage. Et, fuyant le reflux qui courait sur mes pas, j'emportai tout tremblant mon fardeau dans mes bras. Sur un épais gazon dont le duvet flexible se pliait mollement sous son poing sensible, et d'un réseau léger la couvrait à demi, je posai doucement son beau corps endormi. Puis, à genoux près d'elle, contre ma poitrine, appuyant son beau front que sa faiblesse incline, mes soins, ma voix, mes cris, sur ses traits sans couleur, cherchaient à rappeler un reste de chaleur. Mon regard suspendu, mon oreille incertaine, sur sa bouche entr'ouverte épiait son haleine, et, pressant dans mes bras ses membres languissants, de mes brûlants soupirs je réchauffais ses sens. Enfin son cœur battit sous ma main qui le touche, un faible et long soupir s'échappa de sa bouche. Son sang vint ranimer ses traits décolorés, et, soulevant vers moi ses regards égarés, ses lèvres lentement murmurèrent « Où suis-je » Dans les bras de Tristan, au bonheur, au prodige, ô généreux ami, se peut-il, est-ce moi? Est-ce point vain songe? Est-ce nous? Est-ce toi? Ah, parle! Qu'aux accents de cette voix chérie, mon cœur encore douteux reconnaisse la vie. J'obéis, je parlais, les timides accents, leurs troubles confus rappelèrent ses sens. Tous deux à genoux, nos mains entrelacées, enfermant dans nos cœurs nos secrètes pensées, en silence, le front prosterné devant lui, nous rendîmes à Dieu grâce de son appui. Mais l'eau glaçait encore ses vêtements humides. Je cueillis alentour quelques rameaux arides, dérobant le feu dans le caillou surpris, la flamme en pétillant dévorait ses débris. L'ondoyante lueur, par mon souffle excité, de vague en vague au loin sur l'onde répétée, au-dessus des forêts brillant jusqu'au matin, porta ses longs reflets au rivage lointain. Tandis que ses rayons, Hermine, demi-nue, de ses longs cheveux seulement revêtus, déroulant de son front les humides anneaux, de ses habits trempés fait couler les ruisseaux. De son front rougissant détournant mon visage, j'allais sur la pelouse et le long du rivage, cueillir ses fruits pendants au vert rameau des bois. La mûre dans le sang ruisselle sous mes doigts, la fraise qui se cache à la main qui l'accueille, la figue dont la vague aime à laver la feuille, ses grappes mûrissant pour les oiseaux du ciel, et dans le creux d'un chêne un blanc rayon de miel. Puis, posant à ses pieds ces dons de la nature, que la feuille des bois couvrait de sa verdure, j'offris à ses besoins ce champêtre repas, que les tiges cédaient à ses doigts délicats. Et, puisant son breuvage à la source voisine, mes mains furent la coupe où les lèvres d'Hermine cherchaient l'onde, et souvent sa lèvre avec effort, toute sa coupe en buvant semblait presser le bord. Quand par ses soins si doux je la vis ranimer, je préparai pour elle une couche embaumée. La mousse et le gazon formaient les coussins, et les rameaux fleuris des flexibles jasmins, arrondissant leurs dais, pendaient sur son visage, comme un rideau léger agitait leur feuillage. Sa lit charmant reçut ses membres délicats, soutint mollement sa tête sur mon bras, et le sommeil, toujours lui dérobant l'image, sur ses traits à soupir répandit son nuage. Ô nuit délicieuse, ô nuit dans mon amour, porte le souvenir jusqu'à mon dernier jour. Le vaste dais du ciel,
peuplé d'astres sans nombre, nous versait à la fois sa lumière et son ombre. Le lac, abandonné par la brise du soir, s'étendait sous les cieux comme un sombre miroir. Au long balancement de ces vagues plus lentes, bercé en murmurant mille étoiles brillantes. Sur les bords muets qui semblaient l'assoupir, le flot en expirant ne rendait qu'un soupir. Les zéphyrs en glissant sur l'ondoyante plaine tempéraient sa fraîcheur avec leur tiède haleine. Et l'oiseau dont la voix gémit comme l'amour, et celui dont les chants meurent avec le jour. Sur des rameaux voisins où leur nid se balance, de l'ombre harmonieuse enchantait le silence. Au charme de ces lieux nos âmes répondaient. Entre le monde et nous les vagues s'étendaient. Je venais d'arracher Hermine à la tempête. Je sentais sur mon sein le doux poids de sa tête. Je contemplais ce front, ses paupières, ses yeux, ses lèvres qu'entr'ouvraient leur souffle harmonieux. Ces lèvres qui naguère en paroles de flamme avaient trahi pour moi le secret de son âme. J'entendais son haleine en soupirs cadencés s'échapper doucement de son sein oppressé et, dans la tendre erreur où le sommeil la plonge, murmurer faiblement un nom cher même mensonge. Ses cheveux qu'au hasard l'air faisait voltiger nous entouraient tous deux comme un voile léger, au gré du doux zéphyr qui dans leur boucle joue faisait frémir mon âme en effleurant ma joue, et, nouant quelquefois mon front avec le sien, semblait nous enchaîner d'un amoureux lien. Oh, pourquoi l'océan de sa vaste ceinture nous séparait-il de toute la nature? Pourquoi sur cet écueil, perdu au sein des mers, nous formant l'un à l'autre un magique univers, nous pouvions-nous, hélas, au gré de notre envie, au regard des mortels dérober notre vie, et, formant un Éden de ce charmant séjour, nous y nourrir en paix de notre seul amour? Combien de fois, durant ces heures enchantées, aux tremblantes lueurs par la flamme jetées, portant un œil ravi sur ces chastes appâts, un invincible attrait me fit ouvrir les bras, et, prêt à la presser sur ce sein qu'il adore, je les laissa retomber pour les rouvrir encore. Combien de fois, brûlant d'ineffables désirs, respirant de plus près le feu de ses soupirs, dans ses traits endormis mes regards s'étanchèrent, son front virginal mes lèvres s'approchèrent, et, sans pouvoir jamais fuir ni s'en détacher, mes lèvres ni mes yeux n'osèrent la toucher. Que si j'avais pu, dans l'ardeur qui m'enflamme, sans offenser, Seigneur, ni le ciel, ni Madame, abandonnant mon cœur à ses divins transports, dans ses bras, sur ce cœur, la presser sans remords, et, lui communiquant le feu qui me dévore, épuiser mon bonheur au moins jusqu'à l'aurore. Ouais, j'aurais consenti, pour cette nuit d'amour, à ne revoir jamais la lumière du jour. Mais plutôt que mes bras, elle ne fut ravie d'exhaler à la fois mon délire et ma vie. Mais, réprimant moi ces songes de mon cœur, des transports de l'amour, le respect fut vainqueur. Et, pour forcer en moi le désir à se taire, détachant doucement les anneaux du rosaire, qui, comme un long collier multipliant ses tours, du sein de mon amant tournait les deux contours, entre mes doigts tremblants roulant les grès mystiques, et baisant tour à tour les divines reliques. Je murmurai tout bas ces mots dont la vertu apaise la tempête en un cœur combattu. Et, du ciel évoqué par ma longue prière, un tranquille sommeil glissant sur ma paupière, près de mon doux fardeau m'endormant à mon tour, sur des songes légers me berça jusqu'au jour.
Cependant, le cœur plein de deuil et de tristesse, Béranger, maudissant le poids de sa vieillesse, privé du seul objet qui consolait ses jours, son château désert a traversé les cours. Ses cheveux blancs, souillés de sang et de poussière, tombent à gros flocons sur sa morne paupière. Il mord sa lèvre pâle. Il presse dans sa main la garde du poignard qu'il fit briller en vain. Et, sur ses traits ridés se frayant une route, de longs ruisseaux de pleurs, tombant en grosses gouttes, viennent mouiller ce fer dans ses mains puissants. « Ah, malheureux !» dit-il, des pleurs au lieu de sang. Il baisse un front courbé sous le malheur et l'âge, et de ses serviteurs détourne son visage. Tel un chêne vieilli, dont les rameaux séchés par la foudre ou la hache ont été retranchés, sur un coteau brûlant que son aspect afflige, ne voit plus de son sein sortir de jeunes tiges, et, de l'ombre des fleurs oubliant la saison, penche un tronc dépouillé sur le morne gazon. Ses vassaux consternés se rangent en silence. Soudain, à ses pieds, un mendiant s'élance. Son front, déjà chargé des traces de ses jours, sa vie orageuse annonçait le long cours. Un bâton soutenait sa démarche tremblante. La misère courbait sa tête chancelante. De vêtements usés, quelques lambeaux épars, sous l'outrage des ans tombant de toutes parts, noué par une corde autour de sa ceinture, laissait à découvert ses jambes sans chaussures, et ses pieds, par le sol meurtri et déchiré, foulaient péniblement le marbre des degrés. Du chevalier terrible, il suit de loin la trace, se jette en pleurant ses pieds qu'il embrasse. « Seigneur, écoutez-moi, dit-il en sanglotant, peut-être il vous souvient de ce berceau flottant. Cette noble épouse, à vos regrets si chers, recueillit un enfant et lui servit de mère. On dit que du trépas par le ciel préservé, et par vos soins, Seigneur, en ces murs élevés, digne qu'en notre rang le hasard les fait naître, sa gloire et ses vertus ont honoré son maître. Et que t'importe, à toi, vil rebut des humains, le sort de cet enfant qu'ont élevé mes mains? Qu'il jamais de commun son sang et ta misère, hélas. Pardonnez-lui, Seigneur, je suis son père. Toi, son père, insensé, ce noble enfant ton fils. Qui donc es-tu? Seigneur, vous voyez mes habits. Je suis ce qu'à vos yeux indique leur misère. Un de ces malheureux, vermine de la terre, qui le ciel jaloux de ses avares humains, a donné pour tout don la pitié des humains, qui glanent ici-bas ce que le riche oublie, et qui, pour soutenir leur misérable vie, vont aux portes du temple, au seuil de vos palais, recevoir tour à tour l'insulte ou les bienfaits. Trop heureux c'est le ciel, dont l'opprobre où nous sommes, en nous déshéritant des biens communs aux hommes, avait en même temps retranché de nos cœurs ces sentiments qui font leur joie et nos douleurs. Mais, hélas, ces haillons n'étouffent pas nos âmes. Nous aimons, comme vous, nos enfants et nos femmes, mais le remords nous suit jusqu'au sein de l'amour, et nous nous repentons de leur donner le jour. Un enfant m'était né. La faim et la souffrance avaient ravi sa mère à sa première enfance, et, près d'elle couchée, sa bouche avec effort pressait encore ce sein qu'avait tari la mort. On vantait la pitié de notre noble dame. Espérance, son nom, pénétra dans mon âme. Je m'emparai soudain par un adroit larcin de deux cygnes chéris que nourrissait sa main. Et confiant mon fils à sa frêle nacelle, je chargeai leur instinct de la guider près d'elle. La vague protégea ce dépôt précieux. Jusqu'à ses bords lointains, je le suivis des yeux. Tranquille sur le sort d'une tête si chère, je sentis s'alléger le poids de ma misère. Et, loin de ce rivage allant porter mes pas, j'usai mes tristes jours de climat en climat. Mais enfin, quand descend l'inévitable outrage, et usé de ce corps la force et le courage, rappelé vers ses bords par un cher souvenir, un instinct paternel me force à revenir. Près de ce fils chéri terminer ma carrière, pour avoir une main qui ferme ma paupière. Ah, laissez-moi, Seigneur, le voir et l'embrasser. Sur ce cœur expirant, laissez-moi le presser. Et que puisse de Dieu la main juste et prospère bénir dans vos enfants la pitié de leur père. Mes enfants, qu'a-t-il dit? Hélas, je n'en ai plus.
Garde pour toi, vieillard, tous tes vœux superflus. J'ai perdu, comme toi, l'espoir de ma famille. Va, cours chercher ton fils. Il est avec ma fille. Ainsi dit Béranger, et d'une rude main, repoussant le vieillard, il reprend son chemin. Tel qu'un aigle irrité, dont l'immonde reptile, pendant qu'il plane en paix dans un azur tranquille, a dévasté son air, et sur ses bords flétris, de ses œufs près d'éclore a semé les débris, lorsque, redescendu de sa céleste sphère, son instinct paternel le rappelle à son air, et que, du haut du ciel, y plongeant ses regards, il voit ses tendres fruits sur les rochers épars. Sur ce nid, son espoir, il plonge, il veut s'abattre. Il cherche un ennemi qu'il puisse au moins combattre. De rocher en rocher, il vole en tournoyant, promène dans les airs son regard foudroyant, et, rongeant les rochers à défaut de victime, il jette un cri vengeur qui fait trembler l'abîme. Tel au fond d'un palais maintenant dépeuplé, ce vieux père, cherchant d'un regard désolé, cet enfant dont ses yeux ont la douce habitude, de ses gémissements remplit la solitude, marche, s'arrête, écoute, éclate en vains sanglots, et consume la nuit à regarder les flots. Mais à l'heure où les chants du pieu solitaire montent seuls vers le ciel, quand tout dort sur la terre, son regard, en fixant l'écueil inhabité, du fanal de Tristan découvrit la clarté. À cet aspect nouveau, son cœur glacé palpite. Il appelle, il espère, il s'élance, il hésite. Mais vers les bords lointains où cet espoir est lui, un instant plus puissant l'entraîne malgré lui. Réveillé à ses cris, ses matelots fidèles rattachent l'aviron au flanc de ses nacelles, dressent les mâts couchés sur les esquifs flottants, lèvent l'ancre pesante, ouvre la voile au vent. Et lui-même, voguant où le fanal le guide, courbé sur l'aviron fend la plaine liquide. La brise de la nuit sur le lac écumant, vers l'écueil escarpé les pousse en un moment. Ils franchissent le flot grondant sur le rivage. Béranger, le premier, s'élance sur la plage. Il appelle, il s'écrie, il court, il voit enfin. Il voit au premier feu des astres du matin, sur un gazon trempé des larmes de l'aurore, sur le sein de Tristan la fille qu'il adore. Mollement assoupi, il doute, il craint d'abord cette immobilité qui ressemble à la mort. Mais bientôt s'approchant du couple qui sommeille, le bruit de leur soupir assure son oreille. Il voit le sein d'Hermine encore gros de soupirs, ondulé comme l'onde au souffle des zéphyrs. Elle vit, oh ma fille, oh ma seconde vie, à l'outrage, à la mort qu'elle maint à ravie. Réveille-toi, réponds, quel que soit ton sauveur, je jure par le ciel, par toi, par mon bonheur, de lui donner, pour prix de ce bienfait suprême, tout ce que peut donner ma main, fût-ce toi-même. Ces cris de son Hermine ont ranimé l'essence. Elle rouvre ses yeux, elle entend ses accents, voit pencher sur son front la tête paternelle. Et lui montrant des yeux Tristan, c'est lui, dit-elle. Et Tristan, à ces mots, rougissant de bonheur, de ses pleurs arrosaient les mains de son Seigneur. Mais Béranger, ouvrant les bras à son Hermine, allait presser aussi Tristan sur sa poitrine, quand une sombre image, un soudain repentir, resserre tout à coup son cœur prêt à s'ouvrir. Hermine tombe seule entre les bras d'un père. Le beau page, à ses pieds, reste un genou sur terre, et le vieillard lui jette un regard incertain, où la reconnaissance est mêlée au dédain. « Partons, dit-il, fuyons ce funèbre rivage, qui de mon désespoir me rappelle l'image, et, pendant que les flots nous porteront au port, tu nous raconteras ce prodige du sort. » La rame bat les flots, la barque glisse et vole. Hermine, retrouvant à peine la parole, raconte en rougissant ce qu'a fait son sauveur. Comment il a risqué ses jours pour son honneur. Comment son bras, plus fort que la vague et l'orage, au milieu de la nuit l'a porté au rivage. Comment, près d'un foyer par ses mains allumées,
Dans son sein engourdi, son cœur s'est ranimé. Et comment, par ses soins la rendant la vie, il a tout à la fois respecté et servi. Béranger, en silence, écoutait ses récits. En cercle autour de lui, ses chevaliers assis. De surprise et d'orgueil ne pouvant se défendre, sur l'épaule du preux se penchaient pour entendre. Et les rameurs, eux-mêmes, enchaînés par la voix, du page rougissant écoutaient les exploits, et, contemplant Hermine à leur amour rendu, oubliaient d'abaisser la rame suspendue. Quand elle eut achevé, Béranger, l'œil baissé, tout tant d'émotion resta comme oppressé. Puis d'un ton à la fois indulgent et sévère. « Tristan, dit-il, en moi ton enfant sut un père. Tu m'as rendu ma fille, et ce premier au fait acquitte en un seul jour le bien que je t'ai fait. Mais mon cœur veut sur toi conserver l'avantage. Il n'était qu'un seul prix digne de ton courage. Tu l'avais mérité, je te l'aurais offert. Mais entre Hermine et toi, l'abîme s'est ouvert. Rien ne peut le combler, et pas même ta vie. Le jour qui me la rend, toi, te l'a ravi. Ton père s'est nommé, ton père, un mendiant, est venu près de moi réclamer son enfant. Je dois te rendre à lui, non tel que sa misère te confiait jadis à ta seconde mère, faible, nue, sans espoir que sa tendre pitié, mais enrichie des dons de ma noble amitié, mais honorant du moins par les dons de ton maître, l'obscurité fatale où le sort te fit naître. Je te fais châtelain de la tour d'Île-de-Froid. Ces domaines, ces champs, ces vassaux sont à toi. Tu peux à ton vieux père y donner un asile. Mais toi, loin d'y languir dans un loisir stérile, la vie des soldats va porter ta valeur parmi les conquérants du tombeau du Sauveur. Va disputer un prix digne de ta vaillance. Va mériter un nom qui couvre ta naissance. Après ce que tu fis et ce qu'ont vu tes yeux, il ne te convient plus de paraître en ces lieux, jusqu'à ce qu'un héros, entrant dans ma famille, ait pris sous son honneur la garde de ma fille. Tristan ne répondit que par un seul soupir, et tout bas dans son cœur se dit « J'irai mourir ». Mais Hermine pâlit, comme une fraîche aurore qu'un nuage subit tout à coup décolore. Son beau front s'inclina pour cacher ses douleurs, et ses cils abaissés voilèrent mal ses pleurs. Tout se tut. Jusqu'au bord on n'entendit qu'à peine du sein des deux amants s'exhaler leur haleine. Les vassaux, sur la plage, avec des cris d'amour, de leur dame chérie attendaient le retour. Et, prenant dans leurs bras la belle châtelaine, la portèrent en foule au bras de sa marraine. Tout est joie et tumulte au mur de Béranger. Les vassaux, qui d'Hermine ont appris le danger, les jeunes chevaliers qui briguaient sa conquête, venus pour le combat, sont restés pour la fête. Les cours et les préaux sont couverts d'étrangers. Les dames, les barons entourent les foyers. Le jour ne suffit pas à leur foule enivrée, mais des feux du sapin, la nuit même éclairée, ouvrent une lisse ardente à des plaisirs nouveaux. C'est l'heure où Béranger, conviant ses vassaux, prodigue des trésors que son orgueil étale, fait dresser à la fois 20 tables dans la salle, et ce que le premier chant de l'oiseau du matin, entouré de ses preux, prolonge le festin. Ces salles où des preux les tables sont dressées, de soie et de velours ne sont pas tapissées. Elles n'offrent aux yeux qu'une voûte d'acier, lance, pique, écu, brassard et bouclier, et des lambris de fer et des festons d'épée, avec un art sauvage autour des murs groupés, réfléchissant les feux des nocturnes flambeaux, jette un jour sanglant sous les vastes arceaux. Nul art dans ces festins n'ajoute à la nature, leur profusion et leur seule parure. Les os des forêts, des cerfs, des sangliers, sur des plateaux de bois y servent tout entier. Et dans la salle même, entre chaque embrasure, des outres, des tonneaux qui coulent sans mesure, versent aux échansons des vins nés sur ses bords, dont la coupe se vide et s'emplit à plein bord. Sur un siège élevé de son regard domine, Béranger est assis, plus bas la belle Hermine, puis enfin les barons, les écuyers, les grands, placés par les héros chacun selon leur rang, descendent par degrés jusqu'au servant d'armes, où Tristan va cacher son triomphe et ses larmes. Là, tandis que son nom retentit en tout lieu, sur ses égaux d'hier n'osant lever les yeux,
Il rougit d'être assis parmi ceux qui l'honorent, et plus bas, s'il se peut, voudrait descendre encore. En vain les écuyers, pour plaire à leur seigneur, lui présentent les vins et la coupe d'honneur. Du doux jus des coteaux en vain sa coupe est pleine, en feignant d'épuiser sa lèvre y trempe à peine. Son cœur, d'amertume et de honte abreuvée, lui fait trouver amer tous ceux qu'il a goûtés. Il accuse en secret la lenteur des convives. Il compte chaque instant des heures trop tardives. Puis, d'un regard furtif contemplant ses doux traits, qu'il grave dans son âme et va perdre à jamais, il se dit, en comptant le temps qui s'évapore: dur à jamais le jour où je la vois encore. Les lys au tournoi, les danses au festin, de l'aurore à la nuit, de la nuit au matin, durant 3 jours complets, durant 3 nuits entières, chassèrent le sommeil de toutes les paupières. Mais au dernier repas de la 3e nuit, quand déjà, chancelant de fatigue et de bruit, les convives lassés succombaient à l'ivresse, le baron de Neuftour à Béranger s'adresse: Seigneur, avez-vous donc pour orner votre cour trouvère ou ménestrel, barde ni troubadour? Quitterons-nous ces lieux sans que de son écharpe l'enfant perdu du lac ait dénoué sa harpe? Excusez-moi, Seigneur, dit Tristan tout confus. J'imite les héros, je ne les chante plus. Le baron, à ces mots, lui lance un faux sourire. Mais Béranger, honteux qu'on ait osé dédire, en sa présence même un noble chevalier, vous chanterez, Tristan, tant d'orgueil doit plier. Écuyer, apportez la harpe du trouvère. Hermine, que ta voix charme aussi ton vieux père, et chantez tous les deux l'histoire d'Amadis, où vos 2 voix d'enfants s'entremêlaient jadis. Il dit. Hermine tremble et murmure en son âme. Le page avec respect s'approche de sa dame, lui présente son luth, au clou d'or suspendu, ce luth dont le doux son, à sa voix confondue, résonnait autrefois de loin à son oreille, plus gai qu'un premier chant de l'oiseau qui s'éveille. Et lui-même, prenant des mains d'un écuyer, une harpe nouée auprès d'un bouclier, l'accorde lentement et d'une main distraite, et de saisissement la foule était muette. Enfin, d'une voix faible et sans lever les yeux, Hermine commença le doulé des adieux. Ah, c'était un écrit, triste comme leur âme, que, sans y penser, avait choisi la dame, un chevalier quittant pour ne plus la revoir, celle dont la pensée était son seul espoir. Un vieux barde, exilé des bords de la Durance, l'avait porté jadis de l'Italie en France. 2 voix, pour imiter cette scène d'amour, s'en devaient partager les couplets tour à tour, et la harpe et le luth, de leurs notes plaintives, en suspendre un moment les stances fugitives. Romance. Quand se vint au matin, Isolde lui dit: Écoute, j'entends le coq chanter et ton coursier hennir. Encore un mot, et tu seras en route. Plus jamais ses yeux ne te verront venir. Ami, prends mon anneau que de mes pleurs j'arrose. Hier, pensant à toi, ma main l'a fait bénir, pour qu'à jamais de moi te fasse souvenir, tant qu'il te souviendra du doigt où je la pose. Or son page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix: Roger, voici le jour. Je pars, mais mon cœur reste en ma seule pensée. Plus ne compte les jours après ce triste instant. Ce suprême adieu, mon âme t'est laissée. Tout ce qui m'animait me quitte en te quittant.
garde de nos amours longues et tristes mémoires. Si jamais le soir trouvère, ou pèlerin, le cœur brisé d'amour te vient chanter la fin, Isolde, dis en toi-même, hélas, c'est son histoire. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Ami, prends ces cheveux et que ma main les noue. Au plus près de ton cœur, tu rêveras de moi. Souvent, quand on te nomme, ils ont voilé ma joue, et souvent essuyé des pleurs versés pour toi. Ordonne qu'on les laisse à ton heure suprême, reposer avec toi sous le même linceul, pour qu'au moins sous la terre où tu dormiras seul, quelque chose de moi s'unisse à ce que j'aime. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Ah, si le son d'un corps en sursaut te réveille, si l'acier d'un écu retentit dans la cour, si le pas d'un coursier résonne à ton oreille, si la harpe d'un barde expire sous la tour, en mémoire de moi, regarde à la fenêtre, aussi loin que tes yeux me suivront aujourd'hui, et murmure en toi-même, Isolde, si c'était lui. Ce mot, si loin de toi, je l'entendrai peut-être. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Prends mon long chapelet, ou pends mon reliquat, baise soir et matin ces reliques des saints. Tant prie pour toi sur ce pauvre rosaire, que mes doigts fatigués en ont usé les grains. Quand, voyageant le soir sur la terre lointaine, l'Angélus sonnera dans la tour du beffroi, pour que ton âme au ciel se rencontre avec moi. En mémoire d'Isolde, tu diras ta dizaine. Or le page, frappant aux portes de la tour, disait à demi-voix, Roger, voici le jour. Tristan allait poursuivre. Un cri soudain l'arrête. Hermine, sur son lit, vient de pencher la tête. Son visage a changé. Sa défaillante main n'a pu même achever le funèbre refrain. Elle tombe mourante au sein de sa nourrice, comme un lys dont le ver a piqué le calice. On la porte en sa tour, sans voix et sans couleur. Tristan rejette au loin sa harpe avec douleur, et, la foulant aux pieds sur le pavé de dalle, disperse avec dédain ses débris dans la salle. Toi qui chantas pour elle une dernière fois, tu ne mêleras plus tes sons à d'autres voix, dit-il. En s'éloignant de la foule étonnée, il va sur le donjon plaindre sa destinée. Cependant, l'air du ciel et des soins caressants, d'Hermine évanouie ont ranimé les sens. Et la foule, d'ivresse et de joie éperdue, a repris à l'instant la fête suspendue. La chambre élevée où ruissellent ses pleurs, Hermine entend monter leur joyeuse clameur. Sur le bord du fauteuil où sa tendresse veille, sa nourrice se penche et lui parle à l'oreille. Pourquoi cacher ses pleurs, bel enfant? C'est en vain. Ma main les sent couler. Versez-les dans mon sein. Ce sein qui vous reçut, ce sein qui vous adore. Le mal dont vous mourrez, faut-il que je l'ignore? Tu demandes le mal dont je me sens mourir, lui répond son Hermine, et Tristan va partir. Que dis-je? Cet instant il est parti peut-être. Nourrice, oh, par pitié, regarde à la fenêtre. Les ponts sont-ils baissés? Ne vois-tu rien là-bas? De son destrier blanc reconnais-tu les pas? Je n'entends que l'écho de la salle sonore. Ah, si du moins mes yeux pouvaient le voir encore. Si mon cœur pouvait dire avant de se briser de ces mots que le temps n'a plus jamais usés. Peut-être ma douleur de mon sein exhalé me déchirerait moins si je l'avais parlé. Si ces derniers accents retenus dans mon cœur s'y gravaient à jamais comme un sceau de douleur, peut-être je vivrais pour espérer encore. Écoute un dernier vœu d'Hermine qui t'implore. Descends parmi la foule, ô nourrice, et dis-lui, s'il en est temps, qu'avant que l'ombre ait fui, avant que du festin mon père ne se lève, à l'angle du préau qui domine la grève, il te suive et m'attende au bord profond des eaux, avant que ce croissant dépasse les créneaux. Va, cours, c'est un poignard que toute heure perdue.
S'il est parti, je meurs, et c'est toi qui me tues. La nourrice, à ces mots, une lampe à la main, descend, cherche partout Tristan sur son chemin. Je découvre à la fin, seul, assis sous la voûte, ne dit qu'un mot. Hermine. Mais, lui montrant la route, je conduis en silence à l'angle du préau. C'était un promontoire au devant du château. Une tour dont les pieds étaient baignés par l'onde, portait à son sommet une terrasse ronde, dont aucun parapet ne bordait le contour. Les pas osaient à peine en approcher le jour, mais dans la nuit l'horreur du profond précipice, à des adieux furtifs rendait ce lieu propice. La nourrice et Tristan, sans bruit, sans flambeau, attendaient que la lune ait passé les créneaux. Cependant les rumeurs qui sortent de la salle, les chants, les sons du corps, meurent par intervalles. Les convives, lassés de sommeil et de vin, s'endorment au hasard sur les bancs du festin. Sous des pas chancelants, les corridors gémissent. Béranger, dont les sens déjà s'appesantissent, appuyé sur le bras de son vieil écuyer, monte péniblement le tournant escalier. Sur le dernier degré, la foule qui l'escorte, éteignant les flambeaux, se disperse à sa porte. À peine la main de son page Oberon, a-t-elle de son pied déchaussé les prend, un souvenir confus dans son cœur se réveille. Il veut revoir sa fille avant que tout sommeille, et, près d'avoir perdu son unique trésor, avant de s'endormir, la contempler encore. D'un signe de sa main, il défend qu'on le suive, ouvre près de son lit une porte furtive, et lui-même portant sa torche dans sa main, du haut donjon d'Hermine, il suit le long chemin. Nul soldat ne veillait dans le corridor sombre, tout était dans ces lieux, repos, solitude, ombre. Le vieillard de la porte approche à petits pas. « Nourrice, ouvrez !» dit-il. On ne lui répond pas. Du lourd loquet de bronze, il presse la coquille. Il entre, son regard cherche soudain sa fille. Il voit son siège vide, il voit son lit désert, ses bijoux dispersés dans son coffre entrouvert, et de ses blonds cheveux une boucle échappée, auprès des ciseaux d'or dont elle fut coupée. Sur sa table d'ébène est jetée au hasard. Tout annonce à ses yeux un mystère, un départ. Ses bijoux oubliés, ses coffrets, cette tresse, c'est peut-être, oh mon Dieu, l'adieu qu'elle me laisse. Mais le soupçon affreux s'élève, plein d'effroi, il monte à pas pressé l'escalier du beffroi. Sentinelle, as-tu vu chevaucher sur la route? Des pas, des voix, ont-elles résonné sous la voûte? A-t-il parti du bord une voile, un esquif? Je n'ai rien entendu que l'eau sur le récif. Seulement, sur le pré qui domine la plage, à l'heure de minuit, j'ai vu descendre un page. Et peu d'instants après, au jour de ce ciel pur, une ombre à pas muet glissé contre le mur. Où sont-ils? Réponds-moi. Seigneur de cette place, l'angle du bastion dérobe la terrasse, mais l'œil peut y plonger du sommet du beffroi. Picot, baisse ton front, sentinelle, et suis-moi. Hermine, s'attachant au pas de la nourrice, avait rejoint Tristan au bord du précipice, et, dans son cœur brisé retenant ses sanglots, voulait parler, pleurait, ne trouvait plus de mots. Ses deux pâles mains se couvraient le visage, regardaient tour à tour la nourrice et le page, et le ciel et le lac, et pensait « Oh mon Dieu, que sa vague était douce auprès d'un tel adieu. » Puis enfin, s'efforçant d'une voix qui chancelle, elle voulait parler. « Tristan, Tristan, dit-elle. » Un long silence encore suivit ce faible effort, mais ce seul mot était plus triste que la mort. Te souviens-tu d'un mot qu'au sein de ta mort même, ma bouche a murmuré dans un aveu suprême? Ah, la mort de mon cœur peut seule l'effacer. Mais mon nom découvert me défend d'y penser. Il restera plongé dans l'ombre de mon âme, comme un obscur fourreau cache une riche lame. Il dormira bientôt sous le sceau du trépas. Je vous le rends ici. Je ne le reprends pas. Plus basse est ta fortune, et plus un amour tendre,
pour être à toi, Tristan, sonore de descendre. Descendre, ah, que je dis, s'élever, s'ennoblir, honorer ce qu'on aime, est-ce donc s'avilir? Est-il un rang si bas que tes vertus n'honorent? Illustre, je t'aimais, malheureux, je t'adore. Et mon cœur à ton cœur attaché sans retour, ce qui a ravi le sort le rend par plus d'amour. Mais toi, dans la tendresse, au risque de ta vie, à l'injure, à la mort, dans tes bras ma ravie, toi qui sembles m'aimer tant que je fus la sœur, Tristan, ton cœur est-il si docile au malheur? Se peut-il qu'un seul jour efface tant d'années? Tant de doux souvenirs, tant d'heures fortunées, tes yeux pour jamais sont-ils donc disparus? Quand ce cœur perd tout, ne m'aimes-tu plus? Tes mains jointes, le front baissé sur sa poitrine, Tristan restait muet, debout devant Hermine, comme un homme accusé, parmi ses ennemis, d'un crime imaginaire et qu'il n'a pas commis. Mais coupable d'un autre et prêt à se confondre, refuse de parler et tremble de répondre. Hermine interprétant ce silence incertain. Ah, s'il est vrai cruel. Pourquoi ta main m'a-t-elle à la honte, aux flots abandonnés? Je mourrais moins coupable et moins infortuné. Pas, arrache-moi tout dans le même instant, et poursuivre ma Dieu ne me laisse en partant que l'éternel chagrin dont je meurs consumé, que la honte et l'affront d'aimer sans être aimé. Le page, ses accents dont son cœur est frappé, retient en vain un cri de son âme échappée. Aimer sans être aimé. Je devais peut-être mourir avant ce cri qui vous l'a fait connaître, et cachant, même à moi, mes sentiments secrets, ne révéler qu'à Dieu le nom que j'adorais. Mais ce reproche, Hermine, a vaincu ma constance. Mon cœur en se brisant trahit mon silence. Car si jamais, au ciel, vous me le reprochez, je ne vous l'ai pas dit, c'est vous qui l'arrachez. Ouais, seul vous étiez ma pensée et ma vie. Dans le fond de mon cœur, c'est vous que j'ai servi. Dans la lice, au tournoi, c'est vous que je pensais. J'ai porté votre nom et je le prononçais. On me demandait quelle serait madame, je murmurais tout bas ce seul nom dans mon âme. Et vainqueur et vaincu dans ces brillants hasards, je ne voyais jamais mon prix qu'en vos regards. Ne me demandez pas depuis quand je vous aime, mon cœur pour l'avouer ne le sait pas lui-même. Cet amour si doux de l'enfance animée, je ne me souviens pas de n'avoir pas aimé. Mais ne trouvant en moi d'image que la vôtre, je n'ai jamais pensé qu'on pût aimer une autre. Longtemps ces noms si doux et de frères et de sœurs, comme ils charmaient ma vie, ont pu tromper mon cœur. Et je ne cherchais point à démêler la trame des doubles sentiments qui régnaient dans mon âme. Qu'importait à mon cœur de le savoir jamais. D'amour et d'amitié, j'étais heureux. Jamais. Mais au moment fatal où dans les bras d'un traître, je vous vis. Ce moment m'a appris à me connaître. Je suis combien j'aimais, par combien j'ai souffert, et le ciel m'a puni de l'avoir découvert. Mais qu'au fond de mon cœur, ce secret vive et meurt. L'amour qui fut ma gloire et mon crime à cette heure. Trop éloigné d'un rang qu'un regard peut ternir, ce sera l'offensé que de m'en souvenir. Tamponnez à jamais celui qui fit ma gloire, qu'il s'efface en votre âme ainsi que ma mémoire. Plaignez-moi quelquefois, mais fidèle à l'honneur, aimez-en plus digne. Ai-je donc plus d'un cœur? Et crois-tu qu'à ton gré je puisse à l'instant même aimer ce que je hais et haïr ce que j'aime? Non, amour que mon cœur reçut avec le jour, qu'on me fit respirer dans le même séjour, cela qu'au même sein ensemble nous puisâmes. Amour qu'un nom si doux a nourri dans nos âmes n'est pas un sentiment fragile et passager, qu'un jour peut faire éclore et qu'un mot peut changer. Tristan, il est nous-mêmes, il est notre pensée, dans le cœur l'un de l'autre en naissant redressé. Il est notre mémoire et notre souvenir, nos peines, nos soucis, le passé, l'avenir, et le sang qui m'anime, et l'air que je respire. Son tel sentiment nulle voix n'a d'empire. Il brave l'injustice et l'outrage du sort, et pour l'anéantir, il n'est rien qu'à la mort. Ah, essaye donc pas d'en étouffer la flamme.
Il est à toi, Tristan, par tous les droits de l'âme, par tous les noms sacrés les plus chers à mon cœur, d'amis, d'amants, de frères ou de libérateurs. Mon amour te les garde, et ce cœur qui t'adore, s'il en est un plus doux, te le consacre encore. Oui, je le jure ici, par tous ces noms chéris, par ce lait maternel dont nous fûmes nourris, par l'âme de ma mère et ses larmes dernières que versèrent sur nous ses mourantes paupières, par ce même berceau qui nous reçut tous deux, par ces premiers, amour-nés de nos premiers jeux, par ce ciel qui m'entend, par ce lac tutélaire, dont ton berceau flottant endormit la colère, par cette nuit suprême où, ravi au trépas, l'amour qui t'inspirait me sauva dans tes bras. Pour ma part dans le ciel, par mon nom de chrétienne, jamais ma main n'aura d'autre appui que la tienne. Jamais mon cœur n'aura d'autre maître que toi. Reçois devant le ciel ce gage de ma foi. C'est de ma mère, hélas, le plus cher héritage, le gage de sa foi, l'anneau de mariage, que l'heure de la mort à son doigt a trouvé, et qu'en secret pour toi mon cœur a réservé. Approche, que ma main à la tienne s'unisse, que Dieu qui m'entend nous juge et nous bénisse. Et toi jure qu'au mien jusqu'au jour de la mort, ce nœud mystérieux enchaînera ton sort. Je jure, dit Tristan, d'obéir à mon maître, de respecter le rang où le ciel vous fit naître, de refuser toujours le nom de votre époux, pour vivre et pour mourir moins indigne de vous. Hermine s'est arrêtée d'une perte éternelle, sans défaillir son cœur. Elle pâlit, chancelle, murmure un cri confus qu'elle n'achève pas, et Tristan, à genoux, la soutient dans ses bras. Mais, du haut des créneaux d'où son regard domine, le vieillard les découvre. Il voit Hermine, au moment où, tombant sous l'excès du malheur, le page, avec respect, la reçoit sur son cœur. Tristan, sa fille, ensemble, en ces lieux, à cette heure, j'en ai trouvé, dit-il. Ah, que le traître meure. Tu se mêles au sien mon sang déshonoré. Il s'écrie, et d'un bras de fureur égaré, arrachant l'arbalète aux mains de l'homme d'armes, sur le bord du rempart il la supporte, il l'arme, et, trop lent à son gré, mais plus prompt que l'éclair, le trait qu'il a lancé siffle, vole et fend l'air. Mais, ô fureur aveugle, ô trop malheureux père, le trait mal assuré qu'a lancé la colère, le venge le punit dans le même moment. Il frappe d'un seul coup et lamente, et, traversant l'épaule où s'appuyait Hermine, sur le corps de Tristan lui perce la poitrine, réunissant ici dans les nœuds de la mort ces deux enfants en vain séparés par le sort. Percés du même dard dont le fer les rassemble, le couple infortuné chancelle et roule ensemble, et, du haut de la tour dont ils touchent les bords, sur l'abîme profond tombant comme un seul corps, le lac qui les reçoit ouvre sa vague obscure, et le flot les recouvre avec un sourd murmure. Tel, pendant qu'au printemps un couple de ramiers soupire ses amours sur les hauts peupliers, de perfides oiseleurs qui voient battre leurs ailes, percent d'un même trait les deux oiseaux fidèles. Les gouttes de leur sang teignent leurs flancs ternis, leur col entrelacé se penche réuni, et, comme un doux faisceau qu'un trait mortel enchaîne, la même flèche encore les unit sur l'arène. Chant 3. Que le sort des mortels est changeant et bizarre, que le jeu du destin est perfide et barbare, qu'il faut, en jouant avec soin de ton père, s'y défier de tout, et surtout du bonheur. Le cœur humain ressemble à la coupe vermeille, où coule à flot d'auréole le nectar de la treille, le convive qui tient le vase dans sa main, le renverse et le vide aussitôt qu'il est plein. Dans ce monde changeant, tout fuit, vole et s'efface, le moment au moment, le jour au jour fait place. Le vent court, l'onde coule et l'éclair fuit nos yeux. Mais de tout ce qui brille et s'éteint sous les cieux,
tout ce que le temps loin de nous précipite. Rien ne passe plus tôt, rien ne vole aussi vite, rien ne laisse dans l'âme une plus sombre nuit qu'une heure de bonheur qui brille et qui s'enfuit. Le sommeil du trépas couvrait déjà nos âmes, et le lac à son gré nous berçait sur ses lames, quand au bruit de la chute un vieillard, un nocher, dont l'esquif s'abritait sous l'ombre du rocher, s'approche avec horreur du couple qui surnage, nous tire dans sa barque et le long du rivage, de rocher en rocher fuit sans être aperçu, jusqu'à l'anse écartée où l'esquif est reçu. Déjà j'avais repris la lumière et la vie, mais sous le coup mortel Hermine évanouie reposait sur mon cœur comme un marbre glacé.